Red Gwilym yn y bain newydd yma yn 1865, cyrraeddodd llong neu Mimosa, roedd criw cynta yn llawn gobaith i creu Cymru newydd yma ac yna gadw'r iaith, y traddodiadau, y diwylliant a'r ffydd. Yeah. Roedden nhw'n criw dewr. Mae rhaid cofio bod nhw wedi cyrraedd yng nghanol y gaeaf ni. Wrth gwrs. Doedd na ddim byd o'i gwmpas nhw. Roedden nhw'n deithio yn hir i cyrraedd y lle yma, 2 fis, ac cyrraedd gwlad mor wahanol. Ie. Oedd yn galed iddyn nhw, galed iawn. Ond nathon nhw llwyddo i ymsefydlu yn y lle yma. Ac antefodi yn cerddor mor dda ac yn adnabeddus Gwyl, mae rhaid i mi cyflwyno llyfr bach yma i di ar y dudalen 26. Dyna'r gan nathon nhw ganu wrth y madail porth Liverpool ar y ffordd i Batagonia. A beth sy'n diddorol, Gwilym, alaw y can ydi God Save the Queen. God Save the Queen? Ie. Dwi'n gweld y geiriau yma rwan, ac, wel, gai weld os maen nhw'n ffitio. Hwn fydd y tro cynta ac efallai y tro ola fyddai'n canu'r gan yma yn fy mywyd. Ni gawsom wlad sydd well yn y deheud i'r pell, a Patagonia yw. Cawn yn o fyw mewn hedd, heb ofni brad na chledd, a Chymro ar y sedd, boed mawl i fyw.